hua tum onga kengri ni hua kengri jo pada badap jo pada warni bong chin pen bong krok pen sar banta pen rup banta pen onga kengri ni hua kengri red ne chapang duke moi nang chapang duke kadom nang chipike kardi nang chipike palake damle palenge damle ahudle on ekali adagle on ekali non ke kriya porsi ke sara porsi risele aphan kensele aphan onga kengri ni hua kengri bong chin pen bong krok pen red nang chapang du moi nang chapang du onga tum ni hua tum kardong lopong judet acarna lim so bi heglang neja non si aklim ang parlang pusinang ordum tegita ini atum lokatum ini yang putih ini clear putih dota puni avita puni sita jo non si aklim lang non si ang parlang kek lang kitun ketang lumplak chin lang lumhor chin lang rangdik chin lang mitik chin lang ovek chin lang olo chin lang ipir dek lang thak dek lang posi nang odun tek poma nang charun tek poma o me atu o lokatu pardon onga tum ni hua tum nang li jang pute nang li clear pute aklim lang pulo ang phar lang pulo sita nang li thepa ga bang sarua megason maino megason hikhia long chetong morwa long chetong si bang chingki pulema chethan pulema ningjing samgedo thingjing samgedo lasi thekthea sondo anta reria sondo anta nilida sunaphan chethan ponpo